Yunus balığı. Yunus balığı, tişli balina balığınıñ çeşiti. Demek, o balıq degil de, ayvandır. Dünyada qararnen on million yıl evel peyda oldı. Onıñ mulâyim körünişi adamnı taaciplendire, amma aldanmaq da mümkün. Yunus balığı yırtıcınıñ özü. O, balıq ve kalmar aşay, adamnı ise tek tişlemege ve urmağa küçü yeter. Meraqlısı şu ki, kasatka da yunus balıqlarnıñ soyu ola, amma o, adam içün daa havflıdır. Ya yunus balıqları özara ne qadar qavğa-kötek çıqaralar? De türtüşeler, de quyruqlarınen uruşalar, de biri-birine atılalar. Dişimi, balamı, baqmazlar, kimseni acımazlar.